Bernabé Cologua Citlagua, soy estudiante de maestría en Ciencias Forestales del Colegio de Posgraduados Campus Montecillos. Mi tema de investigación es el análisis histórico del vigor del bosque alpino del volcán Pico de Orizaba. El Parque Nacional Pico de Orizaba fue decretado como área natural protegida en el año de 1937 y se ubica entre los estados de Puebla y Veracruz. Los bosques de esta montaña están formados principalmente por individuos de la especie Pinus garbelli. Esta especie prospera en áreas difíciles por las condiciones del clima y escasos nutrientes, siendo una de las especies con alto potencial dendrocronológico al generar anillos de crecimiento anuales. Actualmente estos bosques se encuentran sometidos a diversas presiones de origen antropogénico como la tala ilegal, los incendios forestales y pastoreo, además de los generados principalmente por el cambio climático y factores ecológicos como lo son las plagas y enfermedades y la reducción de su límite de distribución. Por lo tanto, realizar un diagnóstico de cómo se encuentra actualmente el bosque y cómo ha estado evolucionando el vigor reflejado en la información de sensores remotos y en los anillos de crecimiento nos ayudará a entender los procesos ecológicos que está sufriendo este ecosistema. En este sentido, nos planteamos como objetivo analizar la evolución del crecimiento y vigor histórico de la vegetación comparando dos niveles de elevación y 4 posiciones en los bosques del Parque Nacional Pico de Orizaba. Ello mediante la combinación de muestreos dasométricos, sensores remotos y el uso de vehículos aéreos no tripulados. Entre algunos de los hallazgos preliminares se encuentran que el crecimiento de los bosques entre las distintas combinaciones de exposición y elevación son diferentes, destacándose condiciones de crecimiento del bosque menos favorables en exposición sur. El índice de ancho de anillo muestra tendencias diferentes en exposición sur, observándose mayores incrementos en las últimas 2 décadas. Los valores del índice de vegetación indican que existe una tendencia de reverdecimiento en toda la zona de estudio. Esto se encuentra muy relacionado con las altas concentraciones de CO2 atmosférico. Sin embargo, se desconoce si este efecto observado en la copa de los árboles se ha traducido en la acumulación de carbono y el aumento de la anchura de los anillos de crecimiento. Los hallazgos de esta investigación serán de utilidad para comprender el efecto del cambio climático. En este sentido, su conservación deberá centrarse en observar los cambios que ocurren en las zonas más vulnerables para dirigir acciones a su protección y manejo.